Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Efirdä programma "Eni gün". Hem bän, Natalya Jelezova, herkezini selämneerim. Bu sabaa vakıdını birliktä geçirecez. Herzamanki gibi programmanın sırasında sizä deyni hazırladık haberleri, kimi nasaatlar olaceklar. Musaafirlerimiz dä şansora bekleerlär, tanıştıracam sizi onnarlan. Programmamızı başlêêrız. Şin sabaalän uyandım bän, aklımda kaldı düşüm. Kuşların tatlı sesinnän karıştı benim türküm. Yalpacık şılır güneş pek, kaçınêrım o çazda. Gülcezä konmuş kelebek, kısmetliyim topraamda. Bu topracık bana vatan, hiçbir şey yok gözäl ondan. Benim ayläm, paalı evim, çeşmelerin akêr serin. Bu topracık benim köşäm, seni severim ürektän. Dolayların açêr çiçek, sän vatanım, gözälsin pek. Başçaya hızlı kaçtım bän, lelek yuvasını bekleer. Herkezi kayıl benimnän, bu kuşlar kısmet getirer. Yavrularını kanadınnan büük sevgiylän o örter. Biricik vatanımı da yaşamak gözäl bekleer. Bu topracık bana vatan, hiçbir şey yok gözäl ondan. Benim ayläm, paalı evim, çeşmelerin akêr serin. Bu topracık benim köşäm, seni severim ürektän. Dolayların açêr çiçek, sän vatanım, gözälsin pek. Türkümü sana başlêêrım, benim käämil köşecim. Düşümü bän resimneerim, orada ayläm benim. Hepsimiz gözäl güleriz, korkulaa biz tutulu, yaşamaya biz sevineriz, canlarımız sevgi dolu. Bu topracık bana vatan, hiçbir şey yok gözäl ondan. Benim ayläm, paalı evim, çeşmelerin akêr serin. Bu topracık benim köşäm, seni severim ürektän. Dolayların açêr çiçek, sän vatanım, gözälsin pek. Bu topracık bana vatan, hiçbir şey yok gözäl ondan. Benim ayläm, paalı evim, çeşmelerin akêr serin. Bu topracık benim köşäm, seni severim ürektän. Dolayların açêr çiçek, sän vatanım, gözälsin pek. Üürenmää ana dilimizi, bilmää onu hem ilerletmää, bu bizim halkımızın ön davası. Nasıl Gagauziyada gagauzça aylelerdä lafederlär, büün biz lafedecez studiyamızda. Teklif ettim programmamıza aylelerimizi Avdarma küüyündän, hem dä selämneerim. Sabaanız hayırlı olsun. Studiyamıza geldi Avdarma küüyündän Kristov aylesi, Lidiya, Kristina hem dä Arina. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, Arina. Te hayır olsun. Hayırlı olsun. Nasılsın? İisin? İisin. İisin. Çok gözäl. Hem dä Kıpçak küüyündän geldi ana hem dä oolu Kacibaş, Elena hem İgor. Sabaanız hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sabaa hayır olsun. Nasılsın, İgor? İslää. İslää mi? Başlayacez mı tanışmaa? Başlayacez. Başlayacez. Gözäl lafedersin gagauzça, biz bunu bileriz, duyduk. Onuştan da seni teklif ettik programmaya. İsteerim biraz tanıtırasın kendini. Annat bizä, kaç yaşındaysın, neredä sän duudun, nesoy küüdä? Bän Kacibaş. Bän Kacibaş İgor. Bän 6, 7 yaşındayım. Bän yaşêêrım Moldovada. Kıpçak. Kıpçak küüyündä. Uşak başçasına gidersin? Gidersin. Bän giderim uşak başçasına. Bu yıl gidecäm şkolaya. Ha, hazırsın şindi? Bän hazırım şkolaya. Hazırsın şkolaya, bekleersin, kapıları okullarda açsınnar. Hazırlanêrsın, okumaa üürenersin mi, üürendin mi? Üürendim. Saymaa? Üürendim. Üürendin. Ne taa pek beenersin? Okumaa? Yazmaa. Yazmaa beenersin. Yazmaa, okumaa ya da futbol oynamaa. Ne taa pek beenersin? Bän taa pek beenerim mamaylan oynamaa. Dostların da var mı? Ne yaparız biz taa? Dostlarımnan oynamaa, mamaya yardım etmää, uşaa bakmaa. Uşaa bakmaa var küçücük kimsenin, kızkardaşın, kardaşın? Kardaşım. Kardaşın var. Nasıl onun adı? Ne adı kardaşın? Vanya. Vanya adı. Vanya. Şindi kaç vakıtlık? Ne kadar? 1 yaşında olacek. 1 yaşında olacek. 2. 2. Bän onu severim. Bän onunnan oynêêrım. Bän onu bakêrım. Sän onu bakêrsın. O şindi 2 yaşında, kaçêr mı şindi, gezer mi? Gezer. Brakın, brakın, gezinsin. Gezer. Ne beenersiniz oynamaa onunnan? Ne türlü oyunnara? Biz beeneriz onunnan oynamaa oyuncak, kovriktä oynamaa oyuncaklarlan. Dedin, mamunnan bir erdä oynarmışsınız da, mamunnan neylän taa oynarsınız bir erdä? Ne soy aylä gibi oynarsınız? Biz mamaylan toplêêrız pazlı. Biz mamaylan her avşam vakıdı geçireriz. Toplêêrız pazlı, onnarlan oynêêrız oyun. Kim bän? Kim bän? Biz üüreneriz gagauzski alfaviti. Alfaviti. Biz yazêrız. Okuyêrız. Okuyêrız. Bölä dä geçer vakıt. Gözäl. Siz ne deyeceniz, nasıl uuraşêrsınız uşaklarınızlan deyni ilerletmää ana dilimizi hem dä bilmää onu taa küçüktän? Küçüktän savaşêrız lafetmää onnarlan. Ani onnar da bilsinnär o dili, ana dilimizi. Bizimnän lafettilär. Küçüktän taa lafettilär. Biz dä savaşêrız, ani unutmasınnar. Her gün, ani aramızda biz hep gagauzça lafederiz. İgor, bilerim, ani babun da var. Babuna da yardım edersin, ne yaparsın? Nesoy yardımnar babunnan yaparsınız? Ne? Bän açan gelerim maalä, bän yardım ederim ona. Bän yardım ederim ona. Biletçikleri. Biletçikleri doyurmaa. Aa, küçücük mü? Maalede. Maalede. Ve klubnika toplamaa. O, bir erdä şindi taman zamanı. Maalä yardım etmää. Ogorodta. Aulda. Aul içindä. Aulda. Aha. Ne şeremetsin ama sän. Çok yardım edersin ama anana, babana hem dä maalenä dä. Pek gözäl. Däduna da. Däduya da. Däduna ne yapêrsınız? Dädu üüreder mi sana enser kakmaa, çokan tutmaa? Biz däduylan üüreneriz. Ne? Stih. Şiir. Şiir. Şiir mi üürenersiniz? Annadacam sizä şiiri. Annadacan mı? Hadi annat. Sesleyelim, nesoy şiir üürenmişsin dädundan? Ekmeçik verer. Beni verer. Kuvet. Ekmeçik verer kuvet. Erdä yaşamaa. Kurusa. Kurusa da ekmeçik, olmaz sıbıtmaa. Dooru. Oldu mu? Oldu. Gözäl. Gözäl üüreder seni dädun. Ekmecii gerçektän lääzım imää, kuvetli olmaa hem dä korumaa. Çünkü onu zor-zor büütmää. Sizä masallar da, sanêrım ki, dädun annadêr, dädun hem malin. Sanêrım ki, dädun malinin yanında hep toplanêrsın, sarılêrsın onnara. Çünkü onnar üürederlär seni, hem onnardan biz dä bileriz bizim gagauz dilimizi, ölä mi? Taa biz däduylan motoţiklada. Yani islää. Te bu islää bir zanaat, islää bir vakıdı geçirersiniz dädunuzlan, ölä mi? İslää, şindi sizinnän taa lafedecez, isteerim tanışmaa ayleylän Avdarma küüyündän. Lida, annadınız, nasıl sizin aylenizdä, nasıl lafedersiniz gagauzça, nasıl üüredersiniz, ne kadar önemli sizä bu ana dilimizi gerçektän bilmää hem unutmamaa onu. Nu, çalışêrız üüretmää uşakları, ani unutmasın gagauz dilini. Taa çok gagauzça lafederiz. Lafederiz onnarlan taa küçüktän. Onnar da, ani kendileri dä üürenmää isteerlär, ani unutmamaa. Küçüktän hep lafederiz. Te bän isteerim tanışmaa te bu ufacık kızçaazlan. Arina. Arina. Nasıl senin adın? Bakayım, te onun mikrofonu burada. O mikrofonu tutturamadık Arinaya, çünkü o çok ölä birazcık şımarık. Arina, annat, kaç yaşındaysın sän? 3. 3 yaşındaysın. Neredä yaşêêrsın sän? Evdä. Evdä yaşêêrsın. Kim var evdä? Avdarmada. Mamun. Mamu, taa kim? Papa. Taa? Kristina. Kristina o kim? Kaku. Kaku sän ona söleersin. Ne gözäl. Kristinaylan oynêêrsınız mı siz evdä? Ne oynêêrsınız? Nasıl geçirersiniz vakıdı? Ne yapêrsınız Kristinaylan? Пазл. Пазл. Карточка. Карточка. Te Kristina yardım eder. Taa nelär? Üüreneriz gagauzça pazllarını, resimnerini. Üüreneriz gagauzça pazllarını. Resimnerini. Bakar mısınız, nasıl gözäl öter bizim gagauz dilimiz bölä ufacık uşaklardan, açan var bölä büük sevgi hem dä haves üürenmää ana dilimizi. Kontor koyêrlar, türkü çalêr, gagauzça oynêêrlar ikisi. Türkü dä mi çalêrsın gagauzça? Ne türkü çalêrsın gagauzça? Çalacan mı şindi? O russkiy türkülär çalêr. Miti, Miti Çobancık onu çalardı. Hadi çal. Unuttu onu şindi. Unuttun mu Miti, Miti Çobancık? Taa çok biz naşey da, nesoy resim yapêrız. Platişkanı. Kristina, ilerlet, sölä, nasıl geçirersiniz vakıdı, nasıl? Nezaman isteer, o sorêr bana, ver bana bir yaprak, bän alacam resim yapacam. Alêr кружочек. Bilmeerim naşey, yapêr браслет, кружочек. Ne sän onu üüredersin, o da onu yapêr, ilerleer. İsteerim, sän dä tanıtırasın kendini, kaç yaşındaysın, neredä üürenersin, şindi dinnenersin? Bän 10 yaşındayım, üürenerim okulda. Şindi Kristina. Benim adım Kristina. Bitirdim dördüncü klası, geçerim beşinci klasa. Kutlêêrım seni, gözäl. Angı predmetleri taa pek beenersin, neylän taa beenersin uuraşmaa? Gagauz dilinnän hem rus dilinnän. Nelär taa yapêrsın evdä, nasıl mamuna yardım edersin? Bu küçük kızçaazı bakmaa lääzım, işleri dä evdä lääzım yapmaa. Bir kişi onnan lääzım. Evdä nelär yapêrsın, ne yardım edersin mamuna, ne birliktä yapêrsınız? Bulaşıkları yıkêêrım, süpürerim erleri. Uşaa bakêrsın. Evdä iş var herbir. Gözäl. Siz dä, bän bilerim, ani çalışêrsınız uşak başçasında. Nasıl orada gider proţes, ne orada yapêrsınız, ne kadar yardım edersiniz orada? Vaspitatelä yardım edeyim, zanätiyalarda ne deer, yapayım hepsini. Ani sabaa, üülen, avşam uşaklara imää koyayım. İilä, o götürer onnarı yatmaa, bän toplayım masaları, bulaşıkları yıkayım. Sora geçeriz, отдельный grupamız var, geçeriz orayı, uşakların yanında durêrız постоянно. Ani ne kadar uyuyêrlar, sora vakıdı geldiynän kaldırêrız onnarı, toplêêrız postelleri. Sora genä avşam için imää koyêrlar, vererlär onnara, genä bulaşık yıkamaa. Tölä gün geçer, işleeriz. Şeniz, ani nicä mutluyuz, para ödeylär, ani hergün işteyiz. Nasıl üüretim proţesi gider okullarda? Şindi nasıl gagauz dili ilerleer, nasıl üürederlär gagauz dilindä uşakları, nasıl terbiye ederlär? Çünkü şindi var çok literaturamızda, var masallar da. Var, onnara geler bir insan, zanятие yapınca, biz durmêêrız zanятиедä, bän durmêêrım, ama işideyim, kapı aşırı, ama var uşak, ani çalışêr, ani gagauzça da, onnar da var, ani çoyu lafeder. Ama var pek taa zorca. Taa zorca, ama o da bir-iki laf savaşêr sölemää. Çalışêrsınız birliktä. Çalışalım birliktä dä ilerlesin bizim dilimiz. Taa bir kerä söleyim, ani o bizim ön davamız. Çünkü ne kadar üüreneriz, ne kadar bileriz, o kadar da hodulanêrız kendi ana dilimizlän. Onuştan biz halkız. Ondan da biz gerçektän lääzım bilelim dilimizi, adetlerimizi. Şindi siiredicilerä açıklayacam biraz, neydän bu ufacık uşaklar bizdä. Çünkü geçiriler gözäl proekt. Güllü Karanfil geçirer onu. Lafederiz ana dilimizdä, ölä mi? Gagauzça. Lafederiz gagauzça, ölä. Siz dä katıldınız bu proektä. İsteerim açıklayasınız, nasıl, nelär yaptınız, nasıl tanıştınız, İgor. Bän çıkardım video, ani bän olacam doktor büünä. Büüdüünä. Büüdüünä. Doktor olacam büüdüünä. Ya ne gözäl. İlaçlayacan hepsimizi. Bän yardım edecäm mamuna, däduma, malinä, asta uşaklarına, uşaklara. Bän mamulara hem papalarına, hem asta uşaklarına yardım edecäm. İslää, ne gözäl. Uşak başçasında sölemişlär, ani geçer bölä bir proekt. Geldi Egor evä dä, deer, mamu, bän isteerim çıkarmaa. Bölä bir video, ani lafet gagauzça. Onu da yazma. Bu iinä. Sora? Bizdä var taa bir küçücük. Bölä, как бы, deerim, давай, beklet, malin gelsin, bakacek, onu da çıkarat. Bekledik malisini geldiini, çıkardık bir video da yolladık. Gözäl. Bu sevindirer, ani birliktä olêr işlär. Birliktä dä soracam, hem bir şeylär söleersin, sora da bakarsın, gözäl mi söledim, ölä mi? Hemen mi oldu ya da birkaç kerä yazdınız o videoyu? İki, iki kerä. Da. Gözäl. Üç. Üç olsun. Ne kadar taa çok söleyecän, ne kadar taa çok yazılacan, o kadar taa da islää bilecän kendi ana dilini, gagauz dilini. Siz dä, bilerim, katıldınız bu proektä, elbetki. Arina en küçüktü bu proektä. Arina 3 yaşında, gözäl lafeder, büün birazcık bizi sevindirer. Bir şey diil, ama ölä uşaklar, ani ne kadar onnar Var, angılar korkêrlar, korkêrlar sölemää. Sakınêrlar. Arina pek sakınmêêr, ama Arina taa bir şeylär bizä annadacek mı? Ne annadacek bizä? Arina. Ya bulma, ha, sölä. Sölä, ne yapêrsın sän uşak başçasında? Dışarı çıkêrsınız. Uşak başçasında ne yapêrsınız? Dışarı çıkêrım. Aha, ne gözäl senin plaçkan var. Giinersin mi sade bunu, yaslaya giinersin mi uşak başçasında? Giinerim. Giinersin. Ne yapêrsınız orada uşaklarlan? Oynêêrım. Oynêêrsınız, taa ne yapêrsınız? İyersiniz mi? İyerim. Sora? Uyuyêrlar. Uyuyêrsınız. Var angılar daadêrlar igruşkaları da toplamêêrlar, ama var angılar daadêrlar, sora da erinä koyêrlar. Şindi kim daadêr igruşkaları, kim toplêêr? Kim toplêêr? Sän toplêêrsın mı igruşkaları? Da. Beenersin mi oynamaa? Da. Neylän en pek beenersin oynamaa? İgruşkalarlan. Kukla, maşina, neylän? Maşina. Maşinaylan. Şoför mü olacan? Bana geler, o pek beener saçlarlan oynamaa, ölä parikmaher. Aha, saçları yapacez gözäl. Ölä islää. Kristina, sän hep bir yardımcı olêrsın anana. Gagauz dili sana deyni ne eri kaplêêr? Ne kadar önemli lääzım bilmää bu dili, sän nasıl sayêrsın? Bu dili var angılar söleyämeerlär, onnara. Te benim klasımdan var bir uşak, ani söleyämeer, ona üüredici yardım eder da o da söleer. Sän dä varınca yardım edersin, çünkü sän gagauz küüyündä duudun, gagauz aylesindä duudun. Var orada taa bir uşak, ani lafeder gagauzça, benim üüredicikam sade ona sorêr gagauz dilindä. Taa çok o, taa çok onunnan lafeder. O kıza. İi, onnar da lafedärkän, başkası da işider dä, onnar da üürenerlär. Bu da gözäl bir proţes. İsteerim sizä sorayım, Lidiya, nasıl siz katıldınız bu proektä, nasıl siz annadınız bu proekt için, angısını kurdu hem ilerleder Güllü Karanfil? Ani video yolladı deyni, çıkardılar uşaa, video yolladı da, sora o bizä kendi zvonit etti dä, biz nicä gördük onu bir-iki sıra. Da sora te çaardılar bizi burayı da, ona görä tanıştık, ani o Güllüylän. Aha. Çaardılar sizi deyni uşakları kutlamaa, baaşışları vermää. Bizdä var bu yortunun parçacıkları. Hadi birliktä bakalım, sora dönecez studiyamıza. Hadi bakalım videomuzu. Arif Kılçık. Uşaklar, bän Arif Kılçık için birazcık sölemää isteerim sizä. Buyur, Arif. Buyur, Arif. Tut bunu da. Arif hiç çoktan Moskvadan geldi. Arif, var ne demää, ani Moskvada duudu, Moskvada yaşadı. Orada şkolaya başladı, ama Arif lafeder pak gözäl gagauz dilindä. Bakın, Moskvada da var nasıl lafetmää ana dilindä, eer ana-boba uşaklan lafeder, gagauz dilindä lafedärsä. Ariflän Sevin buna örnek. Te Sevin kızkardaşı, o da şindi baaşış alacek. Buyur, Arifçik. Uşaklar, bizim aramızda 3 yaşında uşacıklar var. Biri Valentina Trandafilova, Avdarma. Oy, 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 oy. Bakın buraya, nasıl bir gözäl kızçaaz bu. Anası neredä? Anası da gelsin yanıma. Bakın, uşaklar, genç ana, analar, bobalar, siz dä bakın. Genç ana, bakın, ne kadar gözäl lafeder bizim dilimizdä kendi uşacıınnan. Küçücüklerimiz, Arina Kristova. Taa bir küçücüümüz 3 yaşında. Bu da Avdarmadan. Anasına çok saa olun deeriz. Ani gözäl lafeder Arinaylan. Arina, sän bir şey sölemää isteersin mi bizä? Biz şansora sennän dost olduk. Sän angı küüdänsin? Avdarma, o tatlı. Ama pek gözäl lafeder gagauz dilindä. Sän uşak başçasına gidersin mi? Gidersin, dooru gidersin. Bän sanêrım, ani senin üüredicin dä burada. Burada mı senin üüredicin? Nasıl adı senin üüredicinin? Anna. Bak, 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 bak. Anna İvanovna burada, üüredicisi bu Arinanın. Senin adın ne soydu, bän unuttum. Alina, Arina, Arina, R yok, ama olacek. Gagauzça var, R dä olacek. Hadi, çok saa olasın, bak sana ne verdik. Oy, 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 ne kadar gözäl. Neydi, taa bir kerä. Saa olun. Şindi saa olun. Genä Moskvada yaşamış, ama gagauzça lafedän Sevin Kılçık. Kızın adı Sevin. Bakın, ne kadar gözäl. Gel, Sevin, gel, gel, gel. Ay, benim gözäl kızım Sevin, sän ne zaman geldin? Sän nerelisin şindi? Sän neredä yaşêêrsın? Ya lafedelim birazcık Sevinnän. Kazayakta. Kazayakta. Sän neredän geldin? Moskvadan. Sän kiminnän lafedersin gagauzça? Ariflän. Taa kiminnän? Babamnan hem annemnän. Sän şkolaya, uşak başçasına gittin mi Moskvada? Gittim. Angı dildä lafeder oradakı uşaklar? Rusça. Ama senin dilindä kim lafeder? Var mı, lafederlär mi senin dilindä dä? Gagauzça uşak başçasında lafederlär mi orada, Moskvada? Sade evdä lafedersin gagauz dilindä, ölä mi, Sevin? Sevinin adını koymuşlar, çünkü hep sevinsin. Hep sevin. Hep anan da sevinsin, sän dä sevin, Sevin. İslää mı? İslää. Ani senin baaşışına bakalım. Dur, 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 bizim Gözäl yortu geçti, çok başarılar kazandınız. Arina, sän gördün mü kendini orada? Nelär sana verildi orada? Ne verdilär sana? Ne kablettin? Самокат. Самокат? Taa ne kablettin? Нет. Карточка. Kiyat. Нет. Kiyat. Kiyatçıklar, bu kiyatçıkları mı kablettin? Kiyat. Göster bana onnarı. Göster. Kristina, göster. Ver tutayım, ver elimä. Ne gözäl kiyatlar. Bu kiyatlarda hem Kristina, hem Arina üürenecklär gagauzça, bakaceklar hem lafları, hem şiirleri. Orada masal da, masal da var. Masal, gözäl. Igor, sän ne kazandın bu gözäl yortuda, bu proektin sonunda? Ne kazandın, ne verdilär sana? Bän kazandım benim kardaşına bir самокат, bir самокат, карточки, oyun. Oyun. Hem gagauz dilindä. Hem gagauz dilindä üürenmää alfaviti. Alfavit. Gözäl. Üürenecän, gidecän okula hazır, bilärkän hem alfaviti, hem dä başlayacan okumaa da, sanêrım ki ölä. İsteerim anaları sormaa, ne kadar önemli te bölä proektlär, katılmaa hem dä uşakları teklif etmää bu proektlerä. Elena. Как бы, uşaklar olsun onnarda ileri dooru, ne isteer? Stimul. Stimul. Ani lafetmää gagauzça. Ani Ani analar, bobalar üüretsinnär kendi uşaklarını, taa duymasınnar. Sakınmasınnar, lafetsinnär gagauzça uşaklarlan. Ani bilsin, biz bileriz, uşaklar da lääzım bilsin da unutmasın kendi ana dilini. İsteerim, elbetki, şükür edeyim, ani geldiniz bizä studiyamıza. Siz taa Kopçak küüyündän, siz dä Avdarmadan. Saa olasınız, ani geldiniz, ani kablettiniz teklifimizi. Elbetki, görerim, ani lafedersiniz gagauzça aylelerinizdä. Elbetki, sevinerim, ani ilerledersiniz ana dilimizi hem dä adetlerimizi dä. Birazçık sıkıldı uşaklar, biraz siz dä sıkıldınız, ama gerçektän ii bir işleri yapêrsınız, önemli işleri. Çünkü biz ana dilimizi bilärkän, bizi taa kolay olêr. Taa kolay olêr, hem dä, elbetki, dünnedä dä tanıyaceklar, ani bu gagauz, bu insan gagauzça lafeder, bu uşak gagauzça lafeder, te okuyêr kiyatlar, kiyatlarlan bir erdä gezer. İsteerim, ölä söläsiniz kendi fikirlerinizi hem dä nasaatları analara, bobalara, ani aylelerdä nasıl terbiä etsinnär, nasıl üüretsinnär uşaklarını. Sizdän başlayalım. Lidiya, te sizin kameranız. Söleyiniz, nasıl siz duyêrsınız, nasıl, sizä ne kadar önemli, ne kadar lääzım önemli olsun bu aylelerdä bu dava, ani gerçektän bilmää dili. Ölä bir teklif yapın, ani aylelerdä sakınmasınnar lafetmää gagauzça. Ani lafedelim hepsicii. Gagauz dilindä? Gagauz dilindä, ani uşaklar da unutmasınnar. Da bilsinnär. Da bilsinnär hepsini. Kristina, sän ne söleyecän? Okullarda lääzım mı üürenmää gagauzça? Uşaklar lääzım mı üürensinnär gagauzça? Sölä. Uşaklar lääzım üürensinnär dä, o dili diil lääzım unutsunnar. Gitsin çok yıl da lääzım lafetsinnär taa çok gagauzça, ne ka rusça ili. Bravo! Bakar mısınız, nasıl gözäl, nasıl altın lafları söledi bu Kristina Avdarma küüyündän. Saa olasın, Kristina, bölä laflar için. İgor, ne söleyecän? Üürenecez mi ileriyä dooru ana dilimizi? Bilecez mi ana dilimizi? Üürenecez. Ne kadar önemli o, ne kadar lääzım bilmää ana dilimizi, deyni lafetmää babulan, maliylän hem däduylan. Lääzım islää üürenmää bizim ana dilimizi. Da hepsinä sölemää, ani bän gagauz. Bän gagauz. Bravo. Eer bir uşak ana-boba dillän sakınsın, lääzım lafetsin kendi uşaannan gagauzça. Uşaklar lääzım bilsin, unutmasın. Raz biz bileriz, bizimnän lafetmişlär, biz dä lääzım bilelim. Lafedelim uşaklarlan. Ne çok gözäl dilimiz var. Biz onu diil lääzım unudalım. Saa olasınız musaafirlerimizi, geçirerim. İsteerim şükür edeyim, tebrik edeyim sizi, ani geldiniz. Ani ne kadar kuvet koyarsınız, ne kadar ilerledersiniz ana dilimizi, ölä dä lafedersiniz ileriyä dooru aylelerizdä. Saa olasınız, biz dä programamızı ilerlederiz. Siz dä saa olun. Siz dä saa olun çok. Saa olun. Saygılı seyircilär, GRT kanalının studiyasından teklif ederim, birliktä gidelim Aydar küüyünä, bakalım, nasıl orada maalelär terbiä ederlär küçük uşakları bilmää bizim adetlerimizi hem dä gagauz dilini. Maşa, gel, babu giydirecek sana bir çift, neste çarık, kızım. Bunnar taa babu da giydi bu çarıkları. Onnar çoktankı, evelki, evelki işlär, kızım. Bölä işlär. Kim giyärdi çarık, onnar sayılardı zengin. Hepsicii çocuklar da bakaceklar kızıma. Çarıkları. Şindi babu giydirecek kızımı gözäl. Futasını kuşayacek. Çemberini dardacek. Boncukları koyacez. Ölä mi, kızım? Ehe. Всё. Ha, gel şindi, yakal babuya şindi, kızım. Oh, benim kızım. Şindi babu kuşayacek kızımın futasını. Ya. Eh, ya gözäl futası da kızımın. Maşallah. Ha, benim kızım döner. Молодец, benim kızım. Sesleer babuyu da mı bari? Babu seni giydirer taa küçücüktän. Haydi, ya şindi dartayım senin çemberini dä bän, kızım. Kızımın çemberi dä. Ha, tölä dä. He? Ha, tölä. Şindi babu dartacek. Ha, tölä, ya. Oh. Naşey sän var. He, dön tölä babuya da, babu ne isteersin, kızım. Ha, tölä, ha. Saçlarını da babu düzletsin islää. Gözäl olmasın, yoluk. İncä kafası kızımın. E, kızım gözäl olêr. Naşey sän. Şindi, ha, tölä, o. Ha, dur, babu şindi ne isteersin. Şindi koyayım senin kızımın boncuklarını da. Ya gözäl kızımın boncukları. Naşey sän var. Ne anda bölä boncuklar ilerdän vardı. Şindi mamla gidärdilär, taa getirärdilär onnarı uzaktan, uzaktan bizä. E, dur, dur, uz, kızım. Ha, tölä, o, gözäl. Dur, kızım, dur. E, benim kızım açan olacek büük kız, etişsä bari kızımın düününä. Ya şindi. He? Çocuklar, kızlar, siz hazırsınız mı? Ya, yaklaşın bana, yaklaşın, yaklaşın, taa hızlı, taa hızlı. Yardım edin bana. Bän koyamadım çiçää. Ay, Kristina, babun kızı. Gözäl kızım. Ay, gözäl. Ya sän, Kolä, palarıya neredäsin? Uşak. Uşak. İslää, Kolä. Vanya, sän gözäl, Kolä. Ah. Bravo. Bravo, hepsi, ya, Grişa. Ay, benim настоящий gagauz. Bravo, halis gagauzlu. Aman da gözälsin. Çekederiz. Gelin, gelin Haydara, Haydar, Haydara, gelin festivalinä, Haydar. Saygılı seyircilär, programa Eni gün yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, GRT kanalından ayırılmayın. Sizä deyni hazırladık haberleri hem dä programaları.